Macam mana saya bermula? Dengan hanya modal RM30 sahaja, saya mampu beli rumah dan juga kereta. Jom. Saya makan jamu yang saya bawa daripada Indonesia, iaitu yang dibuat daripada mak saya sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, di kesempatan kali ini saya akan ajak teman-teman untuk melihat dua cuplikan video yang menarik, di mana di sini ada orang Indonesia yang berkawin dengan orang Malaysia yang sukses ya untuk meniti usahanya di sana, yaitu dengan jualan jamu. Dan luar biasanya, dia itu hanya modal RM30 saja teman-teman ya. Dan puncaknya dia berhasil meniti usahanya hingga berhasil membeli mobil juga rumah. Oke, satu inspirasi ya buat orang Indonesia yang ada di perantauan tentunya, walaupun dia statusnya berkawin dengan orang Malaysia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu ya. Macam mana saya bermula? Dengan hanya modal RM30 sahaja, saya mampu beli rumah dan juga kereta. Kalau sekarang mungkin pada masa itu 350 mungkin tahun ya. 2015, saya ternampak sebuah video yang mengatakan kalau nak buat bisnes, mulakan dengan apa yang ada dekat tangan. Apa yang ada di dekat bila saya kita, fikir ya? balik, apa yang ada dekat tangan saya pada masa itu? Takkan nak jual baju dan jual kasut. Itu je yang ada kan pada masa itu. And then bila saya malam tu, saya makan jamu yang saya bawa daripada Indonesia, iaitu yang dibuat daripada mak saya sendiri. Buatan sendiri. Saya buat jamu tu yang saya makan. Luar biasa. Baru saya terfikir, apa kata saya jual jamu ni? Okey, saya jual jamu ni. And then pada masa itu juga saya terfikir, tapi macam mana saya nak packing? Tak ada apa-apa. Faham tak? Akhirnya saya beli plastik zip pada masa itu. Itu pun tanya suami dekat mana nak beli plastik untuk bungkus jamu ni. Okey, jamu yang saya makan ni pada masa itu. And then akhirnya suami belikan plastik zip pada masa itu, and then saya bungkus 35 biji macam ni. Awal-awalannya cuman seperti bungkus itu ya? 35 biji. Lepas tu akhirnya saya terfikir, macam mana saya menjual? Saya tak tahu, saya tak tahu marketing, saya tak tahu apa-apa, saya memang zero. Okey, macam tu pada masa itu. And then lepas tu malam tu saya tak boleh tidur. Bahasanya udah bahasa Malaysia ya. Lepas saya jamu tu 35 biji. Malam tu saya tak boleh tidur. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, macam mana aku nak buat? Okey, macam mana aku nak jual? Macam mana caranya? Sebab saya memang tak tahu. Akhirnya pagi-pagi saya bangun, anak-anak saya tengah tidur, suami saya pun ada dekat rumah pada masa itu. Saya keluar. Saya cakap, Daddy, sayang, saya nak pergi beli untuk sarapan pagi. Pagi-pagi tu masa tu 8.30 saya keluar. And then kebetulan dekat pedagang kaki lima jual-jual nasi lemak itu memang pagi-pagi ramai orang Melayu kat situ. Dan akhirnya saya pergi kat situ dengan alasan saya nak bersarapan kat situ. Bila saya bersarapan, saya makan ini makan itu. Lepas daripada itu saya makan jamu tu, saya keluarkan daripada beg. Tapi saya dah standby dekat beg saya itu, saya letak beberapa paket jamu tu. Strategi dia ya, memperkenalkan depan dia orang. Tujuan saya makan depan dia orang agar biar mereka tahu nampak apa yang saya makan. Okey, so bila saya makan, dia orang perhati, apa awak makan? Dia tanya mak saya macam tu. So bila dah tanya, dekat situlah peluang saya untuk promote bahawa ini jamu yang saya bawa daripada Indonesia. Itu awalnya. And then bila saya explain yang jual nasi lemak tu, okey, ni jamu yang saya bawa daripada Indonesia untuk ni bla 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 bla. Dulu saya jual RM25 sahaja dulu tahun 2015. And then
Saya bagi tahu untuk ni, untuk itu, bla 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 bla. Akhirnya dia beli satu paket harga RM25. Oh, lumayan. Sambung ke part 2. Tak cukup ni. Macam mana saya bermula dengan modal RM30 saya mampu beli kereta dan rumah. Jom kita sambung. Setelah akad tu beli jamu yang saya jual tu, okey, akhirnya dia pakailah, makan dengan pakai. And then pada masa itu, esok paginya saya datang balik. Okey, saya dapat RM25 pada masa tu. Lepas tu esok paginya saya datang balik. Kak, macam mana jamu tu? Lepas tu dia bagi tahu, ya Allah Tina, sempit sangatlah Tina, bagus betul, tak pernah jumpa jamu macam ni. Lepas tu saya gelak. Lepas tu kawan-kawan dia dengar lah, dia borak macam tu. Akhirnya kawan-kawan dia pun beli jamu tu pada masa itu. Dan start daripada dia beli dan juga kawan-kawan dia, kira 3 orang yang beli. Start daripada itu, dari mulut ke mulut. Okey. And then kebetulan juga pada masa itu ada pasar malam. Ya, ada pasar malam depan rumah Tina tu, ada pasar malam. And then saya jalan dekat pasar malam. Saya sengaja beli di setiap gerai-gerai kecil ni, singkat cerita ya. Saya beli RM1 punya kuih. Ya, saya ringgit sini saya beli RM1, sana beli RM1. Maksud saya beli tu agar saya engage dengan orang yang menjual tu, agar mereka tanya Tina, sebab Tina punya slang tu campur Chinese dengan Indo. Tina memang tak pandai dalam bahasa Chinese Melayu macam sekarang. Okey, so mereka tanya, kamu orang Indo mana? Macam tu. Kamu orang mana? Oh, saya orang Indonesia. Saya cakap macam tu. Lepas tu dia akan tanya, kerja orang apa yang kaya, saya akan bagi tahu. Katanya. Tapi saya tak bekerja, bukan ini, saya suri rumah aja gitu. Saya pakai bahasa Indonesia pada masa itu. Oh, suri rumah, tapi saya jual jamu. Cepat-cepat promote jamu dekat situ. Bila dia tanya, dekat situlah kesempatan saya untuk promote jamu. And then saya ambil nombor-nombor gerai-gerai dekat yang jual-jual tu kan. Saya ambil nombor-nombor mereka. Okey, saya kumpul, saya dapat dalam 10 orang pada masa itu. Bila saya dapat 10 nombor, saya sampai rumah, saya follow up mereka. Okey, ini jamu yang saya ada dengan gambar jamu yang macam ni. Okey, yang hanya pakai plastik zip. Lepas tu tak ada stiker apa-apa. So ini tradisional daripada Indonesia. Saya terus terang bagi tahu pada masa itu. And then kalau tak salah, saya lupa lah berapa orang yang beli. 10 orang itu ada 5 orang ke 3 orang atau 4 orang lah yang membeli pada masa itu. Dan alhamdulillah dia datang rumah untuk ambil produk tu, jamu tu. Dan setelah dia pakai, saya follow up, lama-lama follow up. And then saya suruh dia promote dekat kawan-kawan dia. Kalau rasa jamu ni bagus, awak boleh promote dekat kawan-kawan dia. So dari situlah, daripada mulut ke mulut. Contoh macam tu ya. Dia daripada mulut ke mulut dulu. Saya secara offline buat. So itu cara saya tarik customer. Sebab saya tak kenal, saya tidak ada orang yang saya kenal dekat Malaysia ni. You bayangkan, saya tidak ada kawan, saya tidak ada siapa-siapa. So cara saya untuk cari customer adalah dengan cara saya keluar daripada rumah dan cari dekat mana orang ramai berada dekat mana orang ramai ada pada masa itu. Okey, teman-teman ya, demikian ya sebuah video yang menarik sekali ya, keberhasilan dari orang Indonesia yang menikah dengan orang Malaysia dan sukses ya meniti usahanya, yaitu jualan jamu tradisional asli Indonesia dari modal RM30 hingga berhasil sampai puncaknya dia bisa membeli rumah, dia bisa membeli mobil. Inilah usaha jiwa Indonesia di perantauan yang sungguh luar biasa. Pastinya bisa menginspirasi ya bagi orang Indonesia lain. Oke teman-teman ya, demikian ya satu video yang menarik ya, kesuksesan orang Indonesia meniti karir, berusaha menjadi seorang pengusaha jamu tradisional asli Indonesia di Malaysia. Menurut teman-teman gimana? Silakan ya, bisa tambahkan komentar. Terima kasih dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.